La nuit du Coran. La maison était silencieuse. Le chevalier, étendu sur une chaise longue, dans la véranda, méditait. Les femmes groupées autour de la mère de famille, causaient à voix basse. Samba Diallo sortit doucement de sa chambre dans la cour, se promena de long en large, puis lentement, préluda la nuit du Coran qu'il offrait au chevalier. Sa voix à peine audible d'abord s'affermit et s'éleva par gradation. Progressivement, il sentit que l'envahissaient des sentiments comme il n'en avait jamais éprouvé auparavant. Toute parole avait cessé dans la maison. Le chevalier d'abord nonchalamment étendu, s'était dressé à la voix de Samba Diallo et il semblait maintenant qu'en entendant la parole, il subit la même lévitation qui exauçait le maître. La mère s'était détachée du groupe des femmes et s'était rapprochée de son fils. De se sentir écouté ainsi par les deux êtres au monde qu'il aimait le plus, de savoir qu'en cette nuit enchantée, lui, Samba Diallo était en train de répéter pour son propre père, ce que, de génération en génération depuis des siècles, les fils des Dialobé avaient fait pour leur père, de savoir qu'il n'avait pas failli en ce qui le concernait et qu'il allait prouver à tous ceux-là qui l'écoutaient que les Dialobé ne mourraient pas en lui, Samba Diallo fut sur le point de défaillir. Mais il songea qu'il importait pour lui, plus que pour aucun autre de ceux qui l'avaient précédé, qu'il s'acquitta pleinement de sa nuit. Longtemps, dans la nuit, sa voix fut celle des fantômes aphones de ses ancêtres qui l'avaient suscité. La nuit du Coran. La nuit du Coran. La nuit du Coran. La maison était silencieuse. La maison était silencieuse. La maison était silencieuse. Le chevalier, étendu sur une chaise longue. Le chevalier, étendu sur une chaise longue. Le chevalier, étendu sur une chaise longue. Dans la véranda, méditait. Dans la véranda, méditait. Dans la véranda, méditait. Les femmes groupées autour de la mère de famille. Les femmes groupées autour de la mère de famille. Les femmes groupées autour de la mère de famille. Causaient à voix basse. Causaient à voix basse. Causaient à voix basse. Samba Diallo sortit doucement de sa chambre dans la cour. Samba Diallo sortit doucement de sa chambre dans la cour. Samba Diallo sortit doucement de sa chambre dans la cour. Se promena de long en large. Se promena de long en large. Se promena de long en large. Puis lentement. Puis lentement. Puis lentement. Préluda la nuit du Coran qu'il offrait au chevalier. Préluda la nuit du Coran qu'il offrait au chevalier. Préluda la nuit du Coran qu'il offrait au chevalier. Sa voix à peine audible d'abord s'affermit et s'éleva par gradation. Sa voix à peine audible d'abord s'affermit et s'éleva par gradation. Sa voix à peine audible d'abord s'affermit et s'éleva par gradation. Progressivement. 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 Il sentit que l'envahissaient des sentiments comme il n'en avait jamais éprouvé auparavant.
Il sentit que l'envahissaient des sentiments comme il n'en avait jamais éprouvé auparavant. Il sentit que l'envahissaient des sentiments comme il n'en avait jamais éprouvé auparavant. Toute parole avait cessé dans la maison. Toute parole avait cessé dans la maison. Toute parole avait cessé dans la maison. Le chevalier d'abord nonchalamment étendu. Le chevalier d'abord nonchalamment étendu. Le chevalier d'abord nonchalamment étendu s'était dressé à la voix de Samba Diallo et il semblait maintenant s'était dressé à la voix de Samba Diallo et il semblait maintenant s'était dressé à la voix de Samba Diallo et il semblait maintenant qu'en entendant la parole qu'en entendant la parole qu'en entendant la parole il subit la même lévitation qui exauçait le maître. Il subit la même lévitation qui exauçait le maître. Il subit la même lévitation qui exauçait le maître. La mère s'était détachée du groupe des femmes et s'était rapprochée de son fils. La mère s'était détachée du groupe des femmes et s'était rapprochée de son fils. La mère s'était détachée du groupe des femmes et s'était rapprochée de son fils. De se sentir écouté ainsi par les deux êtres au monde qu'il aimait le plus. De se sentir écouté ainsi par les deux êtres au monde qu'il aimait le plus. De se sentir écouté ainsi par les deux êtres au monde qu'il aimait le plus. De se sentir écouté ainsi par les deux êtres au monde qu'il aimait le plus. De savoir qu'en cette nuit enchantée. De savoir qu'en cette nuit enchantée. De savoir qu'en cette nuit enchantée. Lui, Samba Diallo était en train de répéter pour son propre père. Lui, Samba Diallo était en train de répéter pour son propre père. Lui, Samba Diallo était en train de répéter pour son propre père. Ce que, de génération en génération depuis des siècles. Ce que, de génération en génération depuis des siècles. Ce que, de génération en génération depuis des siècles. Les fils des Dialobé avaient fait pour leur père. Les fils des Dialobé avaient fait pour leur père. Les fils des Dialobé avaient fait pour leur père. De savoir qu'il n'avait pas failli en ce qui le concernait et qu'il allait prouver à tous ceux-là qui l'écoutaient. De savoir qu'il n'avait pas failli en ce qui le concernait et qu'il allait prouver à tous ceux-là qui l'écoutaient. De savoir qu'il n'avait pas failli en ce qui le concernait et qu'il allait prouver à tous ceux-là qui l'écoutaient. Que les Dialobé ne mourraient pas en lui. Que les Dialobé ne mourraient pas en lui. Que les Dialobé ne mourraient pas en lui. Samba Diallo fut sur le point de défaillir. Samba Diallo fut sur le point de défaillir. Samba Diallo fut sur le point de défaillir. Mais il songea qu'il importait pour lui. Mais il songea qu'il importait pour lui.
Mais il songea qu'il importait pour lui, plus que pour aucun autre de ceux qui l'avaient précédé, plus que pour aucun autre de ceux qui l'avaient précédé, plus que pour aucun autre de ceux qui l'avaient précédé, qu'il s'acquitta pleinement de sa nuit. Qu'il s'acquitta pleinement de sa nuit. Qu'il s'acquitta pleinement de sa nuit. Longtemps, dans la nuit. Longtemps, dans la nuit. Longtemps, dans la nuit. Sa voix fut celle des fantômes aphones de ses ancêtres qui l'avaient suscité. Sa voix fut celle des fantômes aphones de ses ancêtres qui l'avaient suscité. Sa voix fut celle des fantômes aphones de ses ancêtres qui l'avaient suscité. La nuit du Coran. La maison était silencieuse. Le chevalier, étendu sur une chaise longue, dans la véranda, méditait. Les femmes groupées autour de la mère de famille, causaient à voix basse. Samba Diallo sortit doucement de sa chambre dans la cour, se promena de long en large, puis lentement, préluda la nuit du Coran qu'il offrait au chevalier. Sa voix à peine audible d'abord s'affermit et s'éleva par gradation. Progressivement, il sentit que l'envahissait des sentiments comme il n'en avait jamais éprouvé auparavant. Toute parole avait cessé dans la maison. Le chevalier d'abord nonchalamment étendu, s'était dressé à la voix de Samba Diallo et il semblait maintenant qu'en entendant la parole, il subit la même lévitation qui exauçait le maître. La mère s'était détachée du groupe des femmes et s'était rapprochée de son fils. De se sentir écouté ainsi par les deux êtres au monde qu'il aimait le plus, de savoir qu'en cette nuit enchantée, lui, Samba Diallo était en train de répéter pour son propre père, ce que, de génération en génération depuis des siècles, les fils des Dialobé avaient fait pour leur père, de savoir qu'il n'avait pas failli en ce qui le concernait et qu'il allait prouver à tous ceux-là qui l'écoutaient que les Dialobé ne mourraient pas en lui, Samba Diallo fut sur le point de défaillir. Mais il songea qu'il importait pour lui, plus que pour aucun autre de ceux qui l'avaient précédé, qu'il s'acquitta pleinement de sa nuit. Longtemps, dans la nuit, sa voix fut celle des fantômes aphones de ses ancêtres qui l'avaient suscité.